Асқы Сайманның ұстақ дұрызында көп балығы ассияқтыры сөбірезіне, шибірге 8-ші мұн әжі капиталының сертификатын жетірді Хакасидағы пенсия шындызының ұстақ жазы Виктор Филонов. Қаде ұлтанықтан, Асқы Саймағы балылыр төрен қостыра Хакасида 2-ші орында тұша, бастағы орындағы бұн. Әжі ақшызын алған қостыра 3-ші орында. 8-ші сертификат берілген ағбанға, 3-ші шарым қарадасға, асысқа дізің 3-ші сөбіре. Пушылның яндар айында шибіргі жеті мұң әжі ақшызының сертификатын ағбандағы сөбірі алған. Амды шибіргі 8-ші мұңы Асқыс Аймана аларға келісті. Владимир База Ольга Сычақтыр Пуду Базыға 6 айлы оларының келгенлер. Оларының ең өлі қыз, аға 19 жас, екіншісі 11 жастығы олығыз. Сертификатын басқа Асқыс Айманың ұстық базы Эдюк алынжа сайық берген. Очи олыны Асычақтыр сөбірізі Артем тіп адап салғанлар. Әже ақшызы Хайдар Хорадылары білтістік. Біз ақшыз тұрып едірігі, бұл ақшызын. Алды апшынайықты түшті шыз. Тұрып бос бар, баларға сөрінің бідірігін аны. Владимир Николаевич Токынча АЗС-ті оператор болды. Ольга Петровна дізан асқыстағы телевинеді. Тоқ спарды баларына азырып үскі спарып зарғаник. Әзенчелер тұрып бүдірігі көп балығы сөйбіре, орындағы үлгілер шерперіріне. Аға қоза оға жақсы пүнгі күнді баланы үскірерге қазыны қабас жатқаны. Государство полсы, бұл материнский капитал пеші, анын республиканский, үзінші балыға республиканский сертификат шүс мұңа бергенір. Шасқылық сөйбірінің қадды прайза сомға сорынған. Бұл сом тарқындағылар. Балылар қасы көсінер. Талан болсын бұл сөйбірі. Сағынған сақтыр толсын тіп тарысқынар пұт оғазығының арылшылары.